also timati timve kuti kugonja kwawo akumva bwanji ndipo athandizane nawo ntchito bwanji mayi Catherine Gotani Hara omwe atenga mpando uwu. Taufiki kutsogoloko ndikuona pali nyamata wina yemwe amayankhula ngati achakwera akuyankhula kumeneko uja amakonda kugwiritsa ntchito mawu oti amalawa anzanga akuyankhula kutsogoloko mwina anthu angobvako pang'ono zomwe zikuchitika kuno. Mafuna ninenano wena amene sisi tachitika amene sidakonzekera talepera kufikira malo amene timafuna chisakhala chida choyambitsa mavuvu komano itengereso mwayi wogwira ntchito ndi aliyenseyo kuti tikule malo ameneyo. Manena kuti tonse ndife amodzi ndipo umodzi umenewo sindungolimbikitsa kwina kumetinga mtenge mawainga temwe aizikoma komano ntchito tikugwira machita supervise ntchito zina ngati kuzomba complex nyumba za anthu achiteteza misewu zomwe tamanga ndipo tikadamanga mzaka zikubwerazi. Ati zaka zinayi zapitazi okondedwa ndaphunzira kunena kuti Malawi ali nako kuthekera chifukwa ngati mudziwa ine mukumbukira bwino lomwe COVID adadza pakati pathu kufuna kutiononga. Ngati mukumbukira bwino lomwe nkhondo za maiko ena zinatisokoneza. Ngati mukumbukira bwino lomwe ino misewu zomwe tamanga ndipo tikadamanga mzaka zikubwerazi. Andi zaka zinayi zapitazi okondedwa ndaphunzira kunena kuti Malawi ali nako kuthekera chifukwa ngati mudziwa ine mukumbukira bwino lomwe COVID adadza pakati pathu kufuna kutiononga. Ngati mukumbukira bwino lomwe nkhondo za maiko ena zinatisokoneza. Ngati mukumbukira bwino lomwe inu ngozi zakudza mwadzidzidzi za madzi osefukira zimafuna kutiononga. Koma mnyengo yomweyo tidapezabe mphamvu yogwira ntchito nkutukula Malawi ameneyo. Zimenezi zikunditsimikizira kunena kuti tikamapitiriza chonchi ndetiyedzeka zenizeni. And I've been taught to speak English here. Ladies and gentlemen, it's an honor to be here. My message to the country, it is that we should continue performing better for the good of this country. And my message to the youth of this people, because my message... Wayankhura, Ngati mene Amayankhulira mtsogoleri wa dziko lino Alazas Chakwera. Zonsezi kuchitika kuno ku Mbingwa Mtalika International Convention Center kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha MCP, msonkhano umene wosankha Ndipo. Tikufuna kuti tiyankhule ndi akuluakulu amene akutsogolera mwambo uno atifotokozere kuti kuyambira mmawa muja timakamba kuti apitirira ndi ntchito yovota kusankha maudindo osiyanasiyana amene atsala kukamba kuti ndi maudindo 59 chipani cha MCP amene pa convention imeneyi akuyenera kusankhidwa. Koma dzulo tikukamba kuti amene asankhidwa ndi anthu 18 okha. Ndiye zambiri zikhale
tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu amenewa tione kuti kodi pano zokonzekera zimenezi zili pati zafika motani ndiye koma zimene zikuchitika pano ndizakuti uno kujaiti komwe mwambo msonkhano waukulu wa chipani chimene chikamala congress ukupitirira ndiye bwanji pakadali pano tituluke kaye pachapa tikhale tikubweranso tituluke kaye pachapa tikaona kuti pamenepo pakuchitika zotani tikhale tikubweranso kupitirira ndi zochitikachitika kukupatsirani zochitikachitika kuno mwina tingomvera kaye zolengeza tisadatuluke panja Thank you.